Jangan lupa subscribe, like, share. Oke. Nah, itu lah kumbang hijau. Kang sen-sen talas-las. Simba kebangsaan hijau. Kaban bakau. Hasan mak senunu nunu Hasan. Assalamualaikum. Aduh. Ini awak pakai hujan. Yo Pak Haji iki. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Oh, Pak Haji. Piye kabare, Jok? Sehat? Alhamdulillah. Jago ora? Ini wae. Priwe kabare? Alah, aku tadi mlaku dalam omah mau arep ngarit. Tapi pas ning dalan mau hujan. Ya lah, jan. Ya hujan, musim hujan Pak Tejo. Bar hujan mau ya aku mlaku. Nah, aku arep mampir besok nang omah Pak Haji. Heeh. Aku iki arep ngomong. Wedhus sing neng aku kan wis akeh, Pak Haji. Oh, iya ya alhamdulillah ya. Wis 21 saiki. Wis likur. Oh. Iya iya. Wingi kan pas Pak Haji nyerahke wedhus e karo aku, kan semen telu. Nggih. Nah, saiki wis 21. Wis piro tahun kuwi ya? Wis 2 tahun. 2 tahunan iku. Iya. Anake wis piro? Mungkin piro ping pindho kae. Nah, saiki aku arep ngomong karo Pak Haji. Nggih. Masalahne bojoku kan ora iso kerja. Lah, Aku dhewe sing golek duit to. Heeh. Nah, saiki aku wis ngeluh. Lah apa? Arep ngariti rumput ki ora duwe, saiki mesti mudan. Wah, iya iya iya. Nah, arep kerja ya ora iso. Kerjaane ngarit saben dina. Iya. Nah, rumput iki saiki susah nek goleki. Wis semprot. Oh iya. Nah, sapa sing iso wedhus e Pak Haji kan wis akeh. Iya. Sing telu arep tak keluarke, tak serahne karo Pak Haji, sapa sing arep ngingu neh. Aku ya ora kuat. Aku arep deres ya ora iso, arep ning sawah ya ora iso, ora iso golek duit aku. Saiki aku duit susah ngel. Saben dina ya ngarit tok. Iya jenenge cik Covid lho, ya ora apa-apa. Anake wis akeh kok entuk bagian akeh to. Iya, tapi kan aku laporan karo Pak Haji ngono lho. Saiki ya ben penak ngono lho. Tak serahne sing telu babone sing apik. Babone to? Heeh. Injil. Tapi nek eneng sing lanang ya wis iso manak iku. Oh iya. Pak Tejo. Ya mbok nenek sing gelem ngono lho, ngon. Omongi karo aku wae ngono lho. Iya, aku kan wis ning kanca mau nakone dhek pas dhek ning omah. Nah, aku ngomong kowe arep ora, arane wedhus. Jarene dhek sapa? Nggih. Dhek Karim. Nah, dhek akeh. Heeh. Ngingu dhek dhewe. Nek yang ngono kok aku goleke wong liyane ora apa-apa. Kirane ya pokoke ngene wae Pak Haji. Masalah goleki wong sing arep ngingu wedhuse Pak Haji, ya terserah Pak Haji sing golek. Nah, gitulah Pak Tejo. Terang-terangan. Jadi babon wis dibalikke. Nggih, nggih, nggih. Anake wis akeh, wis dibagi. Wis. Wis. Nah, ya ngono iki kan penak to. Iya. Untunge akeh, wis 2 tahun yo akeh duwike. Kan sing wingi, sing wis bagian sing wingi wis tak dol sing bagian aku. Oh. Nah, saiki sing enek nang omah bagian Pak Haji kan ora dikimu. Iya. Ya men tisik kowe, men akeh ya. Pak Tejo. Sing telu babon arep dibalik neh. Arep tak balekno karo Pak Haji. Nek enek sing arep ngingu ya terserah Pak Haji ngono lho. Wis, nek wong liyane sing arep gelem ngingu wedhus kuwi kok tak kei. Kok dijumuk nang omahmu ya. Nggih. Wis. Ngono wae ya Pak Ji. Aku arep balik dhisik. Arep ngarit. Pak Ji, monggo. Ah. Nyo cara yo Pak Tejo ada hijau. Kambing kak dulah kena 3 biji apa bisa ngurus aja. Ya jo 3 hijau kak jadi selikur. Ya jung kaji mus tepat. Maino kambing mak bahang luas kali rayang. Adik pengiran cari aja. Ambil pai. Oh, adik pengiran aja apa ni kau? Iya. Iya. Dak, oh dak jawab ni, kau ni jo, what for lau? Wah, ya jo, pati jo nya nu, wah bahasa ni, kau dak jawab bahasa bak ya. Ya dah menai dah ya. Ya. Ya dah. Laju sepit mangan ni ya, mak ko selewat sama sekali. Laju hiranmu ya, ya Allah, ya usaha je mak kau kopet lah lak radu-radu kopet ya. Kopet 12, kopet 12 ya. Ano po naman sa akin? Ayan. Pacarak! Pacarak! Singapay! Singapay! Pacarak! Singapay! Ako nyo, no ay. Singapay sa mga nyo! Pacarak! Panulan ko! Kinurutan no ay. Kinurutan, urutan, sa bunika. Yung ito pa tayo na yan. Singapay, singapay. Ubukulan pa, ubukulan. Jadi nyo cerita PPI. Ay, hijau cari mak jadi mak setulungan teman mak jam. Nyopai, setulungan nyopai ni kuno. Itu tiang aja pencari, tiang teman kopet, hijau lah kopet itu tiang. Ini musim ke kopet, kopet ini urusan penyakit, tidak. Ya alhamdulillah Hasan si Popai lekak beres pencari nyo, ya teman no. Ya sengkak kelalaian tambayan kita hina dan kelalaian ni kam kam yang salah kami jian kita boleh kam buka warung ya jauh untuk seradu-radu tai no yo namo no yo di kejau dah ai mulut luk cau ai jamuni kau si pastai nau yo segala akal-akal ke hina dah ila mo tumbuak si maka sanggagah sangon rebut cau mangkatai dah. Ia mak pada tujuan kehina tujuan kan masalah itu kan selesai. Jadi ya, gaduh tai nak ke depan ha. Juniko pai kalau berpikir secara wawai ai dang pak laju mikir si mak mawai juga dang. Ya, kasih cau ikan kaya no. Kalau nak jual tu. Lu tobat ano, jangan juga usaha, jangan lu mengemek luka-luka upahan, kau tu nolong sekam, dekat tua, ketik-ketik ni, yang dia pandai mu ni, yang ketik. Ya sebut ketik dekat tua, ayo ayo lagi suat ini juga mak kerja. Jadi nyo pencerita nak penyuaknya. Iya, tu kau nak nak kele kedua, anu mengemek, nyo yang mengemek ke lah nama no Jadi tukang sapau atau mun ngemek saya ku ngajak paruan kebun jadi hijau kambing jadi mun ya anak ijo-ijo luka hijau. Nah, ya wen apa sepandai kau hijau yuat juat ulun dan paruan kambing. Nah, ini dapat mun ya, nak bayar dia cuma pas kalai. Sisi tu buat paruan kambing, jo yo haji karim kita. Oh, haji karim. Haji karim minus buat kambing. Ya basing, tapi yo, cuma hijau dah ai. Yo lah mau kau tujuan sebagai kena paruan kena kita yo. Yo harus tujuan sebagai teman kita hidang jadi aku cucu cabuk anak andang. Wah, kita kam yo usaha teman kita. Kena percaya lah nak goin now. Ya maksud kolam ni teman ni now percaya. Iya dah mak lah pikam. Cara dapat ngomong mo adik karya. Mula soal ngomong adik karya men. Nak an juga ngejuk pandai ya. Nyukah yo kemengkeng bilang ni kau. Yo saun yo sagun lipah kena kambing kena ya. Yo kai yo kai di mo nya. Kebetulan ni kau meneh nyok-nyak meneh kai usaha. Aku gelas aku lokak ni lokak sai. Ya dapat ina percaya yang maksud kau. Bila ani kau ngasau letin namo ni. Nah orang melapah bilang adik karya mesti nang cara. Salah mak. Jadi inopai. Ya ya pada ya. Masih nanya aku cara ya. Nak nunggu air tu kan karya nak jauh kedai. Ani kau bilang ya. Ya jauh aku lah jumpa ke dah. Ya ya. Berurusan mu ni ya. Ya. Ya ya. Karamnya. Apa yang penuh? Oh, ya juga sana. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Baik. Assalamualaikum. Mek nuwun. Assalamualaikum, Pak Jai. Karam. Karam. Assalamualaikum. Wah. Wah nuwun ke. Dah ya. Nah, di Masya Allah, nyo kabar. Wah. Ayo, kuat. Ya aja. Baru jauh-jauh senang pun dalam. Selop dalam. Ya. Aku ni ubah selop dalam aja. Kagan ke hujan masa senang. Ah, jangan dijali kau aja. Selop makan ini kau. Ya. Kuat jam. Oi, sialah. Nyo kabar. Alhamdulillah sihat aja. Jauh. Kamu kali aja. Silaturahmi. Sesuai itu kan ceramah-ceramah di masjid, you know, kan. Memperbanyak silaturahmi. Alhamdulillah ya. Jamu keluarga, walinya anak. Nah, dia pertama kali silaturahmi. Dia baik. Iya, alhamdulillah, alhamdulillah. Ya, iya, iya. Ya, sesuai ceramah dia, ya. Saya kedua kali je aja. Ya, dia mak mengkel, mak petegas lah aja. Iya. Iya. Ikan cerita tu, ya aja. Lebay dari kami yo, hingga cari ya. Oh iya iya, adik pengira aku cari. Boleh lah, cukup cara aku aja. Nah, tu nak cari. Kalau luka benda cukup. Iya. Bila mau luka, kalau mau kebun gitu. So beliau kau wah, cuma namun aku teman. Bila masuk kalian, iya kabar no. Siapa maru kambing mulai kambing jauh no aja. Yang juga kerja teman aja, ya jo. Tak mati lakah teman dan nak aja. Oh, ada rezeki, nasi kuasa, sengaja. Dengan silaturahmi, lakah-lakah tu. Ya, no, ada. Tapi dalam sisi, no aja. Ini, bos kambing sao. Ikan berusaha teman ya, ada yo. Kalau puas ni ya, si adu-adu kan. Ya kak ngoyo sekali juga, orang cuman sekali no yo, kan berusaha teman sekali no aja. Kau milih bahasa rasan aja. Kerja payah jadi seperti yang ni halal. Alhamdulillah. Kau nak buah ini aja. Nah. Ini kok aku awo kan jauh ngarit tiap tempat panas hujan juga hijau. Pak juga mak mak kau kawah pade dalam murah kami tanggungan ni ikan kumit rasa ni ada dia panas ni kat ngarit ni nanya. Jadi cerita yo nyak jo sangun kaji oh. Iya ya. Sebab Pak Tejo jo kan ya bilangnya cuma tiga bijai. Tik na yo awai no aja. Malam ni aku dapat uang ketiga, iyo laman saya mana apa? Tiga kelabai dah. Apa? Yo dah ya anak nak. Oh. Tiba tiga kau selikur. Kak selikur. Iya. Mak ku sana ke mak ku sana ke. Jadi jauh. Ya ya. Tiga jauh. Lalu nak buta puan ni jupi ai. Ayah eh. Ayah anak. Ayah aku tu mesti aku tak tiga. Usaha na basi ang penting kepuna. Jadi kami yang ina, jadi kami yang kayak mana, ngoi na lagi lagi pak. Jadi kami sedang terang aja, ini kami gabai muskang aja, ini aja, ini. Jadi gah cara ngurus kambing, nah, ini cara aja, ini gah model kat tiga ini, ini cara ini aja, jadi kami cicak, ini. Oh, masalah kehasil. Ya, ya, sebab kambing nah. Luas kena iya, perkembangan ni anak bedanya. Jadi, lamun Pak Tejo den jo, lami kambing ngejuk labai. Ya. Segitu yung anak pertama anak hijau, sing ngurus ke. Oh ya ya ya. Ngurus ke. Ya. Ini ka atau ka umum. Nah setelah anak kupek, nah itu sih. Jak sing ngurus dasik sepeda menjauh kambing. Nah, itu jauh kasar curang. Iku maru itu kambing hijau, nganak hijau aku mintai ka. Oh, lamun anak pertama iya. Iya. Nah, jadi lamun ikan anak kupak nak ane sih jadi jauh. Oh, ya kak. Iya kak. Kak wajah iya. Oke, nawa nawa. Iya lamun itu tiga, no, ini tiga. Nerawan anak uwo. Yun enam kah? Nah iya ya. Nah, jadi gua takuan gua kok piro? Bak ni koma. Ino ma dia kan tabungan. Gua tabungan, kita tabungan aja. Ikan yang kayak rasa, nya sibukan dawa latih sibukan nya ke panas aja nya. Ini opo kambing ini jauh ya. Kambing pe yang tejo ah. Jadi yo cuma suka nyerah kemune ya. Oh oh. Cuma yo tiga ana. Tiga kelabayan. Tiga kelabayan. Namun tiago tino kambing no aku ani gue pe kandang ka. Mau kandang semua ya. Kambing. Kambing. Wah, dah langsung ya. Namun ni kuma pandai di noti Jawa naan. Ajak adik cari ya. Mau ke pandai nak ada no tiga. Pandai. Ah, lebih pandai naan. Ya ada ulama ndaotin lebih baik naan. Nah, ada apa kan induk kambing, nah, kas tujuh semua jenis. Kau ya, ya, ya. Ikan jago teman adanya. Saya rasa ni kan adanya. Ya, tahu leman ni. Nah, cuma ni nak perjanjian kan? Ya, ya. Jadi lama yumisan ni juga anak nadut pertama juga anak pak wawan nasib mau waw mesan. Ya. Kalau tiga enam ya munyan kan. Ah, ini bagi anak. Alah, ya. Dalam menawan nasibmu yung anak enam sekali ini anak si kupat luat itu pasti ya. Ah, iya iya iya. Ia lama kena cerita nah, jadi ikan mak jangan kau cerita mak. Jadi sesuai dengan amanah kami kan jagung bilang tijau ni nak pandai. Ah, ya mana ada hampir saya. Namun kau ngaku juga pandai di kam ya. Ya ya ya. Ikan pamit pak aja. Iya ya. Terima kasih ya. Ya ya. Ya ya. Ah, hati-hati. Ya Pak yuk, kena bawa Pak Jaya, ikan balik Pak ya. Ya, hati-hati. Assalamualaikum. Salam. Dan terus arep dulu. Wedhus dhisik lah. Walah, wedhus iki. Kerjaane mangan-mangan tok. Aku wis Telu jikokne sukete. 1 2 3. Sing telu kae arep tak wekno karo Pak Haji. Piye nek kaya ngene iki? Kowe mangan wae kerjaane yo, suket entek. Aku ora iso kerjane neh. Goleke pangan wae, suket ora duwe. Wis, sesuk ora eneng, wis tak balekne wae. Sing telu iki. Tejo, no tejo. Anak nuang. Assalamualaikum. Jo. Sopo ya? Jo. Nah. Apa iki? Lah. Aku sik nang kandang wedhus kae lho. Arep opo kowe? Aku iki perintah apa aja? Ngopo? Arep njaluk kambing, ngambil kambing. Ndi kambinge? Kambinge sik nang jero. Oh, iki ya. Lan ndi to, Jo? Kambinge? Iki lho wedhuse. Ayo. Sing ndi? Mbok kene iki. Iki akeh. Tapi sing telu iki, 1 2 3. Sing arep iko dengon aku iku, sing arep dengon aku niki paroan karo Pak Haji. Oh, sing arep tak balekne sing telu iki babon-babon kabeh iki. Babon telu iku ya? Heeh. Oh. Tapi kowe wis ngomong karo Pak Haji. Lah ya wis lah. Wis ngomong karo Pak Haji. Oh. Lah, kambingnya apik-apik kowe ngene lho. Ngene iki lho. Ya wis, Jo. Aku nek balik dhisik. Heeh. Nek Pak Haji ning kene. Heeh. Ya kowe iki arep gawa kambinge. Ya wis, kowe laporan dhisik. Yo, yo. Kowe laporan nek wis emang wis deal karo Pak Haji, ya wis jekok ning kene. Oh iya iya. Ya wis ya, balik ya. Ya ya wis. Kula nuwun. Rampes. Lah, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sopo? Lah nang omah Pak Tejo. Yo. Walah Pak Haji. Wis jogong nang jaba ae yo. Wis ora apa-apa. Aku isih arep ngelinting. Yo Jan, kabare piye? Alhamdulillah sehat. Iki arep ngelinting. Yalah, apik rentingan lho Pak. Lah iya, ya saiki saben dino yang ngene iki. Iya. Lintingan kae. Sege pagi 55. Iya, iku sing penak wangi. Heeh. Nah, arep tuku sing penak rokok ya duit ora duwe. Lah ya. Guyur ta. Ini apa Pak Ji? Ini si PI kuwi wis tak konfon. Dia arep ngingu wedhus. Heeh. Aku ngomong enek babone telu. Ya. Nggone Pak Tejo. Iya, nggih nggih. PI Ora metu apa? PI mau wis rene. Aku isih ning kandang kae. Ya mekik-mekik ning kene arep marani aku isih ning kandang. Nah, jerene dhek tekan ning kandang ngomonge arep njaluk wedhuse sing telu babon kae. Ya wis apa-apa. Nah, ngomong ngene iki. Aku wis ngomong karo Pak Haji jerene. Aku ya ora tak wekno, ora kowe nak ora rene ngono lho. Ya wis ora Wis apa-apa. rene ya wis. Nek dhek njokoke wedhus kuwi dikeke wae. Sing telu kae Iya, sing babon kuwi. Nah wis kayak ngono kan penak to Pak Haji. Wis gede-gede ya. Walah, Apik ya. gede-gede kabeh, anyar-anyar. Lemu. Iya wis. Mangan wae kerjaan wedhus mu iki Pak Haji. Aku ya ora suwi iki. Oh ya wis, Pak Haji. Aku wis Ora arep balik. ngombe dhisik ngono lho. Ya wis. Iya. Aja ke enteni ngono lho. Oh ya wis. Wis. Yo. Wis ya matur nuwun Yo ya. Pak Haji, yo Pak Haji. Ah. Assalamualaikum. Salam. Petesan tijau. Aku lagi ngurus kambing. Ya naman jadi ni kumangana setahun tikal kambing. Nganu deh, tebutang. Kan kan. Gila lagi ular. Kau sengan bulung coklat mak mentai. Barang ni tak layak. Ah, aja kambing kak nganak tiga. Saya menong anak wow wow jadi kak pitau anak nih jauh. Lama nggak itu cara balak enam nyak ngaret juga. Mesti jo kelabai nu ketak kebilang aji karem. Mangi ngekai kapo di tempat ngurus ka. Ya. Mak kau lagi ngaret mak seperti nyak kak mesau bagian pitau apa ya. Nah, aku nyopi eh. Halo, assalamualaikum. Oi, wat wat di no. Nyopi tau. Ay, alhamdulillah. Ya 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 ya. Iya ya wat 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 wat. Ayo, waalaikumsalam. Ulah nyaw raga aja kowe. Nyo begitu raga itu ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Astagfirullahaladzim. Ya. Nyo kabar begitu. Alhamdulillah sehat aja. Aduh. Lagi pedes maya aja. Alhamdulillah pegat. Itu kamu tapi kucau aja. Tepang udah aja. Iya ya. Betul tuh mana aja. Terus gue gua juga malah kau jadi lah kau punya aja. Oh iya mana ada mau aja. Kamu numpang aja. Iya ya. Jangan numpang ada tidak mau dong. Panas sudah juga aja. Iya lagi basuh dong musim hujan. Itu si covid kepanjangan. Iya. Yo kabar gitu. Tapi yo nah ini kamu bilangnya ya? Kak aku si bulan aja. Alhamdulillah. Ya, alhamdulillah. Saya sehat ya? Sehat. Oh. Nyoko usaha. Alhamdulillah. Ijo, mono ijo ku tulangan aja. Oh, iya iya iya. Jadi ya jo mahapus kelawak no aja. Iya iya. Jadi kambing si doros kita, eh. Heeh. Ya alhamdulillah jo. Tiga-tiga kadang anak oh nyan aja. Mati wah. Aja kita nih. Iya. Iya alhamdulillah. Cuma ni no aja kam lagi mak mak dapat nanti asan lah. Masyaallah. Ngaret juga. Oh. Jadi kambing anda wah si gaya kelabayan roti no. Oh iya iya. Nganak wow wow. Woi. Iya. Betul ngomong dia. Iya. Si kelabai tu ho agang aja. Heeh. Nganak tiga apa minggu kuat anak. Alhamdulillah. Ya. Kalau ikan dak jauh no aja. Oh, Ya. iya. Nanti jadi terus terang tu aja nyo. Heeh, iya. Daripada anak jauh jadi gak mau selisih anak pujaan. Wow, lu jadi bina iya iya. Jadi ikan jo. Mak kuat dah, ayo aja ngaret. Oh. Ikan biang ino sendak wow gaya ino mati ino kelabayan ino. Anak kak pak anak Iya. sido tiga kak pitau anak. Alhamdulillah. Jadi kambing jadi terus terang aja. Daripada anak kambing mati na gayang aja. Heeh. Ya kambing kelabai no. Aku kulah ke Oh, iya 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 iya. Ya apa lagi ngaret aja. Anja tano jo aban kambing macam-macam. Nah, iya iya. Dur gaya matai gue urusan kanggaan kam Iya. aja. Aja kulah ke kelabai. Oh, jadi anak ikan pitau eh? Anak pitau aja. Luar biasa. Baik tak kena apa aja. Alhamdulillah. Masyaallah. Tiga lan dua aja pak kelabai Oh. anak nan. Wah. Heeh. Awang mengira. Alhamdulillah aja. Jadi gah pito di kelabai deh. Ya jo. Ini mau kata aja daripada yang kayang kedo pengapa sih ngurus ke ya. Aduh. Labai no. Dak pamak lagi nyatak gang Pak Tejo. Ya ya ya. Bo juga dan wow. Ya ya ya. Nah, cuman anak pitau tu anak. Ya anak pitau, ya pitau. Janda dengan anak wow. Si janda si sai dengan anak wow, si alang labai tu ha. Nanya anak tiga aja. Ah ya. Jadi ya. Insya Allah si anak. Ya anak pitau aja. Oh, oh. Mau wayu hijau. Itu ini anak kelabai kambing. Iya anak kelabai kambing. Apa sih anak? Iya iya iya. Insya Allah aja ipan. Iya kelabai anak kan pitau Pak Jai, Pak Jainya. Kelabai panggon tiga. Saya sekolah yang penano lah ya. Pitu anak ini. Ya ya. Kan dia anak kelabai. Iya. Jadi sebagian aja kedau. Atak muni ya. Anak. Ah bagian sawan aja. Iya lama anak nih jo kambing pitau aja nya. Sianda itu wo jangan anak wow. Si kelabai tu ha saya jangan anak tiga nya. Ah iya. Kalau si pitau ini. Pitau ya. Si maksud Pak Haji ni nyara nyara aja. Lain. Itu bah kata kelabai nah. Iya, iya anak ni syaro nah. Si jak kau maksud nau. Yuk anak si sekam syaro. Ya anak kambing pitau aja. Iya. Iya. Si kelabai anak tu anak tiga. Si anak ini anak wow, anak wow. Iya. Jadi pitau. Pitau. Jadi kelabai kan betul lah ke. Iya, betul kita. Mak kuat lagi kau aja ini. Padahal mati gayang aja. Iya. Cuman si anak ni jauh bagian bagian aja. Nah, nah. Cecak ke, nah aja ni. Iya, kita. Jadi ya jual lemak, nah aja. Sesuai je mugam si wati no gam. Iya, obrol wati no ni aja. Ya jual kan. Ikam no, patukan di san sino gawah do aja sekam yo. Aja nah. Oh. Ya jo, kambing setiga je ya peng anak sekali yo. Nyanda aja lah, kali lah waknya. Masya Allah. Jadi si tuambang ini ya ikam aja nya. Masya Allah. Anak ni no. Laman permano sangun teman lebih baik. Ya. Anak pertama sing isi. Ya. Anak pupe, mangai pesijak sekedar. Ya, ya. Cuma nih jauh teman si penganak pertama. Ya. Tapi itu pi ai. Dia jauh pi. Ingat ke aja. Woi kan no aja lah menago. Okey okitan di hina aja. Terus terangnya dulu ada tiga aja. Karung karung apa lagi banyaknya karung. Ada apa ganti sukang ubuang. Ikan jadi nak kenyang mau aja kalau cuma penyakit rasa naga malah ngisi kambing. Ya. Sesuai je mau sepakatan mati. Ya anak pertama ya ikan baik ikan bang jual muskam, hilang anak. Kedua kena. Masya. Apa sih ngurus kena? Anak mereka anak luat. Ini apa bagian sekam. Masya Allah. Yo bagi no mafi. Jadi awal ini anak pertama no dek sing ngurus, anak kedua dek sekedau. Iya. Nah, jadi jauh si pertama ni jauh ibu pun dulah kemau. Ila bertujuk dulu kupak yo ulun magau. Ya, terserah aja banyak mak urusan ni kan dengan tu omongan sekam mati no, doa aja. Anak pertama, ini anak, anak pertama jangan tiga-tiga kelambak-kelabai no. Ya sama. Mi anak luat dia mak kuat mengajai. Dia puluh aku kelabai. Jauh enam magat ulas sejauh. Laman gino kita pi ai. Ma masalah mak. Ya ya. Cuman wah mu anak pito. Mang iya boleh pemetak. Ini han kam no aja. Sangun aku tu awal teman seladuk namun dapat. Aku jual untuk lebaran aja nak anak sagung ngeban. Iya. Iya. Cuman we nak aja. Kami kakak nak luat nak An ipai skam itu ikam ngurusi lagai mak. Ya saman 3 kali. Apa hijaunya tumbuk si marau model hijau. Cara aja pada matai wah. Masya Allah. Ayo mak nyadang. Ya. Cuman bau kelabai tak hijau ya. Ya ya aja. Ha. Mesti bau ikam ni mah tu ngatak ke dia aja Ya, ada otak ke gawah ya. Dia nak cerita nu aja daripada gayang nak matai. Heeh. Potong kelabai nak mula lah daripada kelabai mak mulahnya aja. Ya jo ikam nak kuat dah gaya aja terserah. Ya ada oh leman gila. Jadi dia nak bercerita aja nya. Ikam pun tambah juga aja. Masya-Allah. Ya, aja ya. Jineng ya lah ketumbuh gah hijau. Assalamualaikum Ajay. Waalaikumsalam. Masya-Allah. Masya-Allah. Tuah kejineng-jineng lah pernah nyak maru kambing laku hijau. Apai siwo bulan penganak sekali kak tulah damak maso gawa. Ya saman 3 kali sawun 612 kena sekali jolah piai. Luar biasa. Lamun dapat ngemik 5 raga hijau acur alam dunia. Masya Allah.